Oke guys, tengok pemandangan di sana penuh dengan awan-awan seperti istana di atas awan. Misi kita kali ini, kita akan pergi mencari air terjun yang ada di Bukit Kana yang tinggi itu. Di air terjun Bukit Kana itu yang tinggi. Kita slow-slow saja karena motor tak berapa sehat hari ini, habis diganti piston kemarin. Boleh guys, saya skip saja dulu ya guys, karena perjalanan ini sangat jauh, mungkin sekitar 20 kilo guys sampai ke Bukit Kana sana. Jadi saya skip dulu di sini untuk mempersingkat durasi video. Oke, sampai jumpa di Bukit Kana nanti atau di Sangan. Nomor kita ambil ke kanan. Kita lanjutkan perjalanan. Apabila kalian sudah sampai di Sangan sini, kalian ambil ke jalur kanan sini ya. Kalau kalian ingin ke air terjun ini, kalian ambil kanan. Terus sepertinya kalian jumpa ini jalan ke sini. Belakang oke. Kiri apa kanan? Sampai kanan. Jalan apa namanya, jalan pintas. Kok benar jalannya seperti ini? Oke, di sana ada simpang tadi, kalian belok ke kiri, kanan. Memang kalau menggunakan jalan kaki saya rasa susah ya guys.
Oh, di sini guys jalannya turun. Ah, licin guys di sini. Oh, ini dari atas. Oke guys, kita sudah di atas ini. Ini di atasnya air terjun. Dan kita akan turun ke bawah. Tidak ada bunyi ledakan. Kita lanjut di air terjun bawah lagi guys. Kalau niat nak datang sini baik mana? Baik. Memang turun dari atas sampai ke air terjun. Tidak tahu apakah ada jalan lain yang lebih cepat atau harus ikut jalan ini. Assalamualaikum. A'udzu bikalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Akhirnya kita keluar di sini. Hah. Selamat datang ke Taman Negara Bukitkan. Ini lagi dipakai. Kita akan berang Taman Negara Bukitkan.